Board line daktokenga. Line daktokengjok. Ia del putih ni kau apa ni? Oh, ia del putih. Ini dia. Deng, deng, deng. Vote pun. Jaringan lima. Agana man·ja, rang napna siksik tokan, napna jarok na kita. Ia del putih apa ni bo? Mani gipani samrai na ko nongi kini ko. Ia nijade mona. Ian photo ka·a kanona. Ia moksilako man·aha, ia angni nono, angni nogipa, angni abini bi·sa, bini election ponna man·chengaoni da·al first bia ponna man·ahamo, MP election-na bera first-gipa ponna man·chengani gimin, bina ia mokko gift on·ahamo, ia mokko man·aha bia, dakeming chingade vote pon man·e da·ode noktangtangchi re·tokengjok. Ibomo ramao sajok da·odemo. Mokba man·jok biade, kusi ong·engjok, mok man·e mingna. Da·ode bini mok man·ako nitokenga, gipinrangba, ramao manderangba, mokrangko nimingna shooting ka·tokengamo. Gimikan silade sila, silniktokjokon anga an·tangko silnikai mokko. Ua angni nonon man·a bian. Bia tiktak ia bilsi MP election-na first-gipa ponna man·chenganigimin bide rasong gnangengna mokko man·aha. Hai, sakantikon mitela ia video-ko nisoanina, nisogipa